Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video aquí en el canal Ideas Edwin P. Me están hablando al Facebook. Lo siento por haber descuidado un poquito el canal, pero ya muy pronto estaré subiendo muchas cosas que les van a ser de mucha utilidad a todos ustedes, así que estén muy pendientes del canal. En esta oportunidad les traigo una nueva producción que he realizado, que estoy en la etapa de producción de comerciales, spots para radio, televisión. Esto es el último que he realizado, que es el pack profesional. Y pues aquí está la voz en off ya masterizada, ecualizada, con todo el proceso que debe de tener para que se escuche fuerte, precisa y concisa, ¿no? Para que impacte. He utilizado algunos plugins nada más que me han parecido interesantes, como por ejemplo el OneKnob, que me parece un plugin súper completo, súper efectivo. Recomiendo mucho utilizarlo. Hay como 7 de estos plugins muy sencillos, pero muy poderosos. Después ya no tiene nada más, he utilizado por ahí unos ecualizadores, etc. En la mezcla sí, he utilizado el Maserati para darle punch para hacer el audio más conciso, ¿no? He utilizado este que me encanta, que es el Isotope 7, en este caso el Analog Pumping, que es un preset muy bueno que ya viene ahí. Y por último el RDeezer, para controlar un poco esas frecuencias altas que a veces con todo ese proceso suelen resaltar un poquito de más. Así que con este RDeezer de los Waves ya se controla un poco, ¿no? Otra cosa más, a todos los que vean este video y deseen que les envíe el link de la descarga de este material, de los efectos, de la música, de todo lo que he utilizado para producir este audio, me pueden enviar un mensaje a mi página de Facebook, www.facebook.com/Ideas Edwin P. Ahí la buscan, o si no, ponen en el buscador Edwin Peña y ahí aparece mi caricatura de foto de perfil y esta es mi portada. Recuerden que pueden visitar www.edwinvoice.blogspot.com y escuchar mi trabajo, y también pueden descargar algunas otras cosas que he subido, como efectos de sonido, algunos plugins, los Waves también, estos plugins que estoy utilizando aquí en este video, también están aquí y los pueden descargar. Y muchas otras cosas que iré subiendo más adelante. Ya muy pronto les estaré dando nuevo material para que ustedes puedan trabajar y divertirse al máximo con esto. Eso sería todo y nos vemos, bueno, mejor dicho, nos escuchamos en una próxima oportunidad. Hasta pronto. Ideas FM. Ideas Radio FM. Pack Radio Professional. Tu radio necesita una voz. Entonces, estás en el lugar correcto. Ideas Radio FM. Ideas que se quedan en tu mente. Lo mejor del rock en español. Ideas FM. Pack Radio Professional. Los artistas que hicieron historia. Los escuchas en Ideas Radio FM. Ideas que se quedan en tu mente. Estás escuchando Ideas Radio FM. Estás escuchando Ideas Radio FM. Cumbia, reggaetón, salsa y la música que más te gusta. Solo la escuchas en El Nombre de tu Estación. Aquí. Atrapado en el tráfico. ¿Necesitas un escape? Engánchate a El Nombre de tu Estación aquí. ¿Quieres escuchar la mejor música y disfrutar de tus artistas favoritos? Entonces sintoniza El Nombre de tu Estación aquí. Engánchate a nosotros las 24 horas del día. Desde tu casa, desde tu auto o donde quiera que estés. Las noticias que quieres escuchar en el momento exacto. ¿Quieres estar enterado de lo que hacen tus artistas favoritos? Pues conéctate a nuestro sitio web www.elnombredetuestacionaquí.com y entérate de todo. Comunícate al 968-93-1021 o escribe al correo edwinp.advertising@gmail.com y cotiza tu producción. Tu radio puede sonar mejor. Edwin Peña, vida a tus ideas.